Hai guys, hai teman-temanku semua, salam bahagia dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan yang tersadar akan kesilapannya. Teman-teman, di topik bacaan kali ini, kita akan cuba menyimak siapakah dia, seseorang yang tersadar akan segala kesilapannya dan masih merenungkan dan menyesali perbuatannya ke kamu. Baiklah, kita lanjutkan saja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Seperti biasa, genre reading ini tidak semestinya akan resonate dengan semua orang. Ambil mana yang positif sahaja dan singkirkan yang negatifnya. Teman-teman, bagi permulaan, kita cuba tarik energi C dia dahulu ya. Dan kita cuba lihatkan siapakah dia yang sedang merenungkan kamu detik ini. Seseorang yang menyesali akan perbuatannya ke kamu. Nah, apa saja bentuk kesalahan si dia kepada kamu? Yang pasti ini adalah sesuatu yang dia sedang sesali dan masih merenungkan kamu. Nah, kita cuba tarik energi si dia. Siapakah dia yang banyak merenung dan menyesali perilakunya ke kamu? Siapakah orang ini yang banyak merenung, menyesali perilakunya ke kamu? Okey, di sini kita ada Crown of Vessel, teman-teman, ataupun King of Cups. Orang ini sama umurnya dengan kamu ataupun seseorang yang jauh lebih tua. Ada perbezaan umur yang sangat ketara di antara kamu dengan orang ini. Nah, ketika hadirnya Crown of Vessel ini menunjukkan seseorang yang tidak berganjak dari segi perasaannya kepada kamu. Dan kerana ini sosok seorang tua, dia memang seorang yang akan seperti senantiasa ya memendam rasa, menyayangi kamu, menyimpan segala sesuatu di hatinya, walaupun ya mungkin perkara ini mungkin tidak semestinya semua orang baru di sini ya. Cinta yang bertahan, teman-teman. Orang yang akan menyimpan perasaan itu untuk suatu jangka waktu yang panjang. Nah, sama ada kalian berpisah melalui jarak, long distance relationship ataupun sebagainya, kerana kehadiran Crown of Vessel ini menunjukkan orang yang benar-benar mempunyai perasaan yang begitu deep, begitu mendalam, yang akan disimpan ya untuk suatu jangka waktu yang lama, walaupun mungkin kalian sudah berkenalan ya bertahun-tahun lamanya. Nah, dengan kehadiran Crown of Vessel ini juga mengindikasikan ya mungkin sebahagian daripada kamu berdealing dengan seseorang yang sebenarnya pasangan sah kamu sendiri. Nah, di sini sama ada mantan isteri atau suami. Pernah melalui ya lika-liku kehidupan dengan kamu dan dia masih menyimpan ya perasaan di dalam hatinya. Orang ini banyak merenung. Seorang yang bersifat sangat matang ya dari segi emosinya. Kita lihat lagi. The Chariot. Orang ini orang yang sangat sibuk, teman-teman, sering travelling atau mungkin dia mempunyai timing ya untuk bekerja. Waktu bekerja itu tetap seperti dari pukul berapa ke pukul berapa, sering diputar ya, seperti melakukan rutinitas yang sama setiap hari. Nah, orang ini sangat sibuk, teman-teman ya, sering berada di jalan, sering travelling dan agak sukar untuk kamu mengikat dia. Apatah lagi ya untuk berbicara, untuk berbual, kerana dia sering on the road, seperti sering dalam perjalanan. Beberapa di antara kamu di sini mungkin mengenali orang ini. Mungkin ya sewaktu kamu bekerja, sewaktu kamu travelling, seperti. Maaf ya teman-teman ya, saya terpaksa menjawab panggilan telefon tadi. Berbalik kepada tema readingan hari ini ya. Sama ada kamu bertemu dengan orang ini sewaktu dalam perjalanan, sewaktu travelling. Mungkin kamu pernah berlibur ya bersama dengan orang ini. Yang pasti teman-teman, dia orang yang sangat sibuk.
sangat menata kepada masa depan, sangat sibuk dengan pekerjaannya. Nah, mungkin beberapa di antara dia ini memiliki perusahaan atau bisnesnya sendiri yang membuatkan dia sering dalam perjalanan, sering travelling. Nah, ada kalanya untuk bertemu dengan kamu juga agak sukar. Di sini tidak menutup kemungkinan ya, mungkin beberapa di antara kamu merupakan hubungan long distance relationship dengan orang ini dan tidak ada kepastian. Hubungan yang masih berjalan, daripada segi hati dan perasaan orang ini ya, dia masih ingin melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Tetapi seperti banyak gangguannya. Saya menangkap daripada kad pertama dan kedua ini, seperti banyak gangguan di dalam hubungan ini. Sesuatu yang seperti sering ditunda-tunda, tergendala, tidak dapat dijalankan dengan baik. Nah, di sini teman-temannya, wujud sedikit energi penasaran dari orang ini. Seperti mungkin ya, kalian mungkin mengurangkan komunikasi, tidak seintim, tidak seintens dulu, membuatkan dia merasakan seperti ada sesuatu yang missing ya dengan kamu di sini. Membuatkan dia menjadi sangat penasaran, ingin cari tahu. Kita lihat lagi ya, Ace of Coins. Ya teman-teman, orang ini sangat ya memfokuskan kepada pekerjaan, sangat fokuskan kepada keuangan, kestabilan. Beberapa di antara dia ya, mungkin baru bertukar pekerjaan ya, mendapatkan pekerjaan baru ataupun mendapatkan pekerjaan sampingan, ataupun ada hasil sampingan ya yang dia dapati daripada travelling ini ya. Mungkin pekerjaannya yang memerlukan dia untuk travelling, dia seperti menemukan hasil yang baru. Nah, dari segi perasaan, entah mengapa ya teman-teman, it's a very weird energy ya. Saya menangkap seperti dia merasakan kehilangan kamu. Kamu yang semakin menjauh di sini ya. Kamu ini sebenarnya sangat berharga buat si dia. Ataupun di sini, energi yang terbalik. Dia terpaksa pergi daripada kamu, walaupun dia merasakan kamu ini sangat penting untuk si dia. Dia terpaksa menutup dirinya daripada kamu. Nah, kerana energi pembacaan teman-teman ada kalanya boleh terbolak-balik ya. Sama ada energi kamu ataupun energi si dia yang ketarik. Tetapi untuk memudahkan pembacaan, kita memfokuskan kepada energi dia ya. Seseorang yang menutup pintu. Walaupun dia merasakan ya, kamu ini sangat penting untuk si dia, ada yang bertindak untuk meneruskan kehidupannya tanpa banyak berfikir. Kerana ini sangat merunsingkan fikirannya. Ketika dihadapkan kepada sebuah pilihan ya, sama ada bersama dengan kamu, pekerjaannya ataupun orang lain, dia cenderung menutup pintunya sahaja. Walaupun hatinya menyedari kamu ini seorang yang sangat penting bagi si dia. Dia terpaksa melakukan ini bagi memudahkan situasi yang akhirnya sangat mengecewakan kamu. Nah, ketika berada di posisi yang seperti ini yang sedang dia renungkan. Sehinggalah detik ini, dia masih merenungkan akan hal ini ketika dia di dalam perjalanan. Sama ada ketika dia travelling ya, dari sebuah negara ke negara yang lain, ataupun keluar pulau ya, keluar kota. Ketika dia travelling, dia akan memikirkan kamu. Dia akan memikirkan apa yang dia lakukan kepada kamu. Banyak hal yang akan dia renungkan di sini, kerana hakikatnya kamu ini sebenarnya seorang sosok yang penting kepada hatinya. Kita lihat lagi ya, Ace of Wands. Ada dua ace di sini yang menunjukkan mungkin ya, sebahagian daripada kamu berdilin dengan seorang yang masih lagi baru. Mungkin dalam lingkungan 2 tahun. Menurut saya 2 tahun itu masih baru ya, masih terlalu cepat untuk mengenali hati budi seseorang. Nah, di sini ada perasaan ketertarikan yang begitu kuat. Orang ini sangat tertarik dengan kamu, menganggap kamu ini begitu penting untuk si dia. Dari sisi yang lain, dia juga merasakan kamu ini sebuah kesempatan bagi dirinya. Nah, mungkin ya, ada yang berhubung dengan perniagaan, rakan kongsi, ataupun bekerja bersama-sama ya. Dia melihatkan kamu ini sebagai sebuah peluang yang baik. Peluang yang seperti dapat dia manfaatkan, lebih menguntungkan dirinya. Tetapi dari segi perasaan, dia memang sangat tertarik dengan kamu ya. Secara keseluruhannya, dia merasakan ketertarikan itu kuat dengan kamu. Tetapi atas alasan-alasan yang tidak dapat dielakkan ya, dia beredar pergi, menutup pintu hatinya. Menutup pintu hatinya bukan seperti tidak mencintai kamu, tetapi lebih terpaksa ke arah ini. Kerana semakin diberikan kesempatan, semakin tertarik, semakin jatuh cinta.
maka dia terpaksa menguatkan fikirannya, fokusnya untuk berjauhan dengan kamu ya. Di sini seseorang yang sebenarnya ada hati untuk melanjutkan hubungan ini dengan kamu, tetapi terpaksa memilih untuk menutup pintu hatinya agar kamu tidak dapat lagi mencari si dia, tidak dapat berkomunikasi dengan dia. Tetapi walaupun sudah agak lama seperti ini ya, saya menangkap energi yang saling memikirkan. Walaupun di tema readingan hari ini kita berbicara mengenai seseorang yang tersadar akan kesilapannya, dia sering merenungkan kamu. Maka ini akan membuatkan energi kalian terkoneksi ya. Ketika dia merenungkan kamu, kesilapannya, perilakunya kepada kamu, dengan secara otomatis kamu juga akan terkoneksi, akan memikirkan dia. Wow, di sini teman-teman ya, saya merasakan ada perasaan cinta yang kuat, yang sukar untuk dilepaskan. Ada kedegilan dari pihak kamu dan dia untuk melepaskan satu sama lain. Walaupun di sini ya, mungkin kondisi hubungan itu bergejolak, tetapi sepertinya masing-masing tidak mahu berundur. Hanya cuma mendiamkan, menggantungkan. But it's not the ending. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Seperti cerita ini belum selesai. Nah, mungkin ya beberapa di antara kamu di sini masih lagi dalam tahap mengenali ya orang ini. Mungkin ada orang baru yang masuk ke dalam kehidupan kamu, tetapi kamu seperti tidak begitu pasti ya. Apa mahunya, apa tujuannya, apa niatnya, adakah dia tulus dengan kamu. Nah, saya juga menangkap sedikit energi yang seperti itu. Di sini ada apprentice of coin. Excuse me ya. Okey, di sini menunjukkan pergerakan hubungan kalian ya, yang bergerak secara berperingkat. Nah, ada yang sudah berjalan bertahun-tahun lamanya, ada yang seperti sangat berhati-hati ketika jatuh cinta. Ketika kamu tertarik dengan si dia, ketika dia tertarik dengan kamu, kalian seperti tidak begitu memfokuskan kepada satu sama lain. Kalian lebih memfokuskan kepada keuangan, mendapatkan penghasilan, menstabilkan diri. Nah, ada sisi seperti sangat berhati-hati menjalankan perhubungan ini. Kerana kamu dapat rasakan ya, apa yang dirasakan di hati itu adalah sebuah ketulusan cinta. Maka tidak perlu ya begitu tergesa-gesa dalam menggapai cinta ini. Seperti tertarik dengan satu sama lain, but let's go slow. Seperti selangkah demi selangkah, tidak mahu terburu-buru. Nah, apa yang terjadi jika kita lihatkan kepada tekad di tengah ini? Beberapa di antara kamu yang mungkin terluka ya dengan hubungan di masa lalu, tidak begitu mahu begitu cepatnya membuka hati kamu untuk orang lain. Nah, dia juga begitu ya, agak berhati-hati dalam menjalankan hubungan ini dengan kamu. Seperti tidak mahu terluka lagi dan lebih bersikap berhati-hati. Take it slow and steady. Beberapa di antara kamu di sini ada dua energi yang berbeza, sama ada berdiri dengan seseorang yang jauh lebih tua daripada kamu, atau ada yang masih di kuliah ya, masih dalam pengajian, masih belajar, orang muda, tetapi ada ketulusan cinta daripada hatinya, baik orang tua ataupun orang muda. Seperti kamu tahu perasaan yang baru jatuh cinta, perasaan yang begitu menggembirakan, membahagiakan. Ada excitement ya, saya dapat tangkapkan perasaan yang begitu excited di sini daripada kad-kad yang terbuka ini ya. Seperti dapat merasakan cinta baru, cinta yang membuatkan hati kamu berdebar-debar. Nah, seperti itu teman-teman ya. Baik, kita lihatkan bottom of the deck di sini. Champion of coins ya. Tindakan daripada orang ini kepada kamu ya, pergerakan si dia ini sangat slow and steady. Seperti saya barusan ya menjelaskan tadi. Tetapi ini adalah sebuah pergerakan yang pasti. Saya menangkap energi seseorang yang ingin memperbaiki keadaan keuangannya. Dia tidak mahu terlalu mengandalkan kamu ya. Jikalau di sini kamu mungkin memberi bantuan ya dari segi keuangan ataupun pernah meminjamkan uang, banyak memberi bantuan, dia merasakan begitu kecil sekali. Nah, apatah lagi jikalau dia seorang lelaki yang kita bincangkan, kamu wanita yang menuntun, maka dia merasakan sepatutnya ya, dia yang seharusnya bertanggungjawab, provide for you. Nah, ada energi yang seperti itu. Orang ini teman-teman ya, dia agak pendiam. Dia tidak sukakan suasana yang bising. Saya menangkap sedikit energi yang seseorang yang ketika makan dan minum lebih cenderung ke arah makanan yang panas, minuman yang panas. Bukan dihidangkan ya, ketika makanan atau minuman itu sejuk. Entah kenapa ya, tertarik energi yang seperti itu. Nah, makanan itu perlu suam ataupun panas.
sangat menyukai ya minuman panas, makanan panas. Tidak suka ketika makanan itu dihidangkan dalam keadaan sejuk. Nah, I don't know you guys, bagaimana saya menarik energi ini. Tidak tertera di kad-kad ini ya. Cuma ketika energi begini masuk, saya tetap akan mengutarakannya. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi ya. Secara keseluruhannya, energi hubungan kalian ya detik ini. Apakah yang sedang dia renungkan tentang kamu detik ini berkaitan dengan sesuatu yang dia sesali. Nah, berbalik kepada tema readingan hari ini. Seseorang yang tersedar akan kesilapannya. Maka apakah yang sedang dia renungkan tentang kamu detik ini berkaitan dengan sesuatu yang dia sesali. Kita tarik satu kad dahulu ya, untuk melihatkan sesuatu yang dia renungkan, sesuatu yang dia sesali detik ini ketika dia merenungkan kamu. Satu kad dari pihak dia, dan kita akan tarik satu kad dari pihak kamu di sebelah kanan nanti. Apakah yang sedang dia renungkan detik ini? Secara keseluruhannya, sesuatu yang membuatkan dia masih merenung dan sesali berkaitan dengan diri kamu detik ini. Star. Teman-teman, orang ini mungkin banyak ya memberikan kamu harapan. Mungkin ya sewaktu dia mengenali kamu di tahap awal ya, perkara-perkara yang dia beritahu kamu ya bercanggah dengan apa yang dia beritahu kamu sekarang. Contoh ya, salah satu contohnya begini. Ketika dia mengenali kamu, dia mungkin mengatakan, kamu tahu kamu adalah yang segala-galanya. Setelah berkali-kali saya dikecewakan ya, saya tidak pernah mempunyai seseorang yang seperti kamu. Kamu adalah seorang yang hadir ya, setelah sekian lama menanti. Setelah sekian lama saya mencari-cari. Kamu hadir mewarnai hidup saya. Nah, mungkin ya ketika bertemu dengan kamu, dia seperti memberikan kamu kata-kata yang cukup indah. Nah, seiring berjalannya waktu, setelah memberikan kamu harapan, making you feel like you are the star ya, membuatkan kamu merasa kamu ini seperti sebuah bintang yang bersinar-sinar. Seiring berjalannya waktu, dia berubah. Mungkin tertarik dengan lawan jenis yang lain. Kemudiannya untuk menutupi kesilapannya, apa yang dilakukan, dia akan memutar belitkan fakta. Kerana dia tidak tahu bagaimana untuk keluar dari situasi seperti ini, maka dia mungkin akan beritahu, sebenarnya kamu tahu, ketika saya berceritakan begini, ketika saya bertemu dengan kamu, saya sudah mengenali orang lain ini jauh lebih lama dari kamu. Something like that. Atau ada kehadiran orang lain yang baru, tetapi kerana dia mungkin tidak tahu ya bagaimana untuk bercerita dengan kamu, atau mungkin benar ada kehadiran orang lama yang tidak pernah dia ceritakan, tetapi gambaran yang dia berikan kepada kamu, sama ada dia bercakap benar ataupun tidak, no one knows. Ketika dia mengutamakan kamu, membuatkan kamu merasa kamu ini begitu penting ya, tiba-tiba kerana dia terpaksa menerima orang lain, dia merasakan mungkin ada perubahan di jiwanya tentang kamu, dia mulai mencari sebuah manipulasi, sebuah kata-kata yang seperti saya sebutkan tadi ya, terbalikkan fakta, memutarbelikkan fakta, creating stories ya, membuat cerita bahawa dia sudah lama berkenalan dengan orang ini. Kamu adalah orang baru. Nah, ini seperti memberikan kamu ya harapan yang palsu, harapan yang tidak benar, janji-janji yang tidak tulus, janji-janji yang tidak dilaksanakan. Di sini teman-teman, kerana ini adalah pembacaan umum, secara dasarnya akan menarik energi pelbagai orang. Ini bukan personal reading, maka sukar untuk dikhususkan to a certain individual ya, kepada kamu, kepada dia, tidak begitu. Akan menarik energi banyak orang. Maka kamu cuba sesuaikan ya, energi mana yang ada sangkut pautnya dengan kondisi kamu. Tidak semua kad ya, tidak semua energi akan berkaitan dengan situasi kamu. Nah, di sini saya menangkap contoh yang seperti ini ya. Pada mulanya memberikan kamu harapan. Mungkin ada yang sudah bernikah ya, dengan memberikan harapan ketika akad nikah ya, pelbagai janji yang diberikan. Saya akan menjaga kamu, akan menjaga rumah, menjaga anak-anak, menjadi seorang suami, isteri yang bertanggungjawab. Itu hanya merupakan harapan. Harapan sebatas harapan. Tetapi seiring berjalannya waktu, ini hanya merupakan sebuah harapan palsu ya.
Saat ini ya, dia memikirkan, dia merenungkan ya, ketika dia mengutarakan harapan itu kepada kamu, mata kamu berbinar-binar ya, ketika diberikan harapan seperti ini, seseorang yang will take good care of you. Kamu benar-benar mengandalkan si dia ini. Dia seperti petunjuk buat kamu, seseorang yang kamu cari, seseorang yang kamu harapkan. Nah, mungkin ya kerana beberapa di antara dia di sini merupakan orang yang terkenal, bereputasi. Maka dia seperti memainkan permainan ini ya, sudah berkali-kali. Kerana walaupun dia mungkin orang yang terkenal, bereputasi, ada kalanya secara psikologinya, ketika seseorang mengulangi sikap yang seperti ini, menunjukkan sebenarnya dia tidak tahu apa mahunya. Ketika dia mungkin merasakan nyaman dengan kamu, tetapi very fickle-minded person. Saya menangkap energi seseorang yang sering berubah-ubah. Fickle-minded, tidak tahu apa keinginannya. Mencari-cari, bertukar ganti pasangan. Di sini dia sedang renungkan ya, momen-momen indah bersama kamu, harapan yang dia berikan kepada kamu, tetapi tidak dilaksanakan. Ketika dia sudah melakukan ini, mungkin ya sudah agak lama, dia menyesali. Ini membuatkan dia merenungkan ya, apa yang sudah dia janjikan kepada kamu. Janji-janji ketika kalian bernikah, janji-janji ketika kalian bertemu. Walaupun dia mungkin seorang yang terkenal, seorang yang mungkin ya banyak followersnya, orang yang seperti ramai orang mengenali dia ya, dia berada di jabatan yang baik, kedudukan yang baik, posisi yang baik, mungkin seorang selebriti, a singer, an actor, something like that. Tetapi ini tidak akan merubah apa-apa. Kamu tahu teman-teman, manusia tetap seorang manusia ya. Keluarga royalty sendiri pun menghadirkan orang lain, apatah lagi ya orang-orang kebanyakan seperti kita. Nah, ini merupakan janji yang sangat menyakiti ya, seperti sepatutnya menyakiti kamu. Tetapi seiring berjalannya waktu, orang yang bersalah yang akan menanggung ya konsekuensinya, akibatnya. Apa yang dia tabur, itu yang akan dia tuai. Ada perasaan bersalah ya, bersebelahan dengan crown of vessel ini. Perasaan yang bersalah sehingga dia hanya mengarahkan energinya dengan menyibukkan dirinya dan menutup pintu ini supaya kamu tidak dapat akses. Sama ada yang blokir, ada yang pergi meninggalkan, ada yang seperti menunda-nunda hubungan ini agar kamu tidak dapat lagi mencari. I don't know you guys, kamu sesuaikan ya. Nah, kita lihatkan pula di pihak kamu teman-teman. Ketika dia menyesali ya akan harapan, impian yang tidak dia wujudkan ketika dia berjanji dengan kamu, bagi pihak kamu pula, apakah yang kamu renungkan tentang si dia detik ini? Nah, kamu sedar ya, orang ini banyak berlaku salah kepada kamu, maka ya seperti banyak yang akan dia sesalkan di sini, banyak yang akan dia renungkan. Kita lihat di pihak kamu. Bagaimanakah kamu menanggapi ya semua ini? Saya lebih menangkap ya ketika shuffling di card ya, energi kamu yang betul-betul atau benar-benar kecewa, lelah, kecewa, seperti tidak mahu lagi mengharapkan ya sesiapa. Kerana orang ini ya, ketika saya shuffle card ini ya, saya menangkap energi di pihak kamu yang seperti ada yang sudah tidak mahu lagi ya membuka pintu hati kamu untuk cowok-cowok, cewek-cewek yang lain. Menurut kamu ya, semua sama saja kak. Pada awalnya begitu indah. Seiring berjalannya waktu, mereka hanya akan menyakiti kamu. Nah, oleh kerana seseorang ya yang meninggalkan kesan yang begitu dalam di hati kamu ya, membuatkan saya menangkap energi benci ya, energi yang cukup benci kepada lawan jenis yang lain. Menurut kamu, buang masa saja. Lebih baik ya teruskan hidup kamu mungkin dengan keluarga, anak-anak, bersendirian ya, daripada mengharapkan ya emosi ini dari lawan jenis yang lain. Kamu benar-benar fed up, benar-benar kecewa, dan masih ada frustasi, kemarahan, sehingga kamu tidak lagi percaya akan lawan jenis yang lain. Saya menangkap sedikit energi kelelahan ya, sangat lelah dari kamu di sini. Nah, mungkin tidak akan resonate dengan semua orang, beberapa. Di sini teman-teman, man, divine masculine.
Sama ada kamu define feminine ataupun define masculine, that does not matter. Apa yang saya tarik di sini ya, ketika sebelum ini kamu lebih memikir kepada energi dalaman. Sebelum ini kamu seorang yang empath. Kamu dapat memahami ya emosi orang, kamu banyak kompromi, bertolak ansur, give and take. Sentiasa mengorbankan perasaan kamu untuk orang lain. Kini kamu berubah menjadi seorang yang berfikiran luaran. Looking at outward, bagaimana to say this, how to say this. Kamu mempunyai pemikiran yang berbeza daripada dulu. Dulu mungkin lebih memikir kepada apa yang kamu inginkan. Bagaimanakah orang lain dapat membahagiakan kamu. Kini kamu menjadi orang yang berbeza. Berfikiran luaran. Kesan-kesan orang lain ya, kamu lebih seperti memfokuskan kebahagiaan bersama. Tidak lagi terlalu memfokuskan kepada apa yang kamu inginkan. Kerana kamu merasakan, saya menangkap energy transformation ya di sebelah kamu. Kamu sangat berbeza daripada orang yang dia kenali dahulu. Kamu tidak lagi seperti itu. Kondisi hubungan yang seperti ini sudah mengubah kamu ya, menjadikan kamu seperti bersikap lebih matang, lebih bertransformasi, lebih healing, lebih tahu apa yang pentingnya. Kamu tidak lagi seperti ingin melayan perasaan kamu, mengorbankan segala-galanya untuk orang lain, tetapi hujung-hujungnya kamu tidak dapat apa-apa di sini. Hujung-hujungnya kamu bersendirian. Banyak ya di pihak kamu yang kamu korbankan, tetapi akhirnya apa yang berlaku? Dia mungkin tidak setia menghadirkan orang lain, menggunakan uang kamu, tetapi di sini habis semua pengorbanan kamu. Saya menangkap lebih ke arah itu ya. Maka kamu menjadi orang yang lebih dewasa, tidak lagi hanya melihatkan kepada satu sudut. Nah, define feminine ya, lebih mementingkan perasaan hati, welas asih. Tetapi define masculine lebih melihatkan kepada pengaruh luaran. Nah, jikalau saya kurang jelas tadi ya, saya harap ini lebih jelas. Kamu menjadi orang yang berbeza. Contoh lain ya, mungkin kamu kelihatan lemah kepada si dia sebelum ini. Tetapi kini ya, kamu sangat berbeza. Kamu tidak lagi seperti dulu. Banyak pengajaran ya, ataupun pelajaran yang kamu belajar dari hubungan ini, sehingga menjadikan kamu ini kuat, tegak, determinasi, wujud kekuatan diri yang luar biasa. Kamu akan make sure kamu tidak dipermainkan lagi. Kamu akan make sure yang kamu tidak diremehkan lagi. Don't play with me. Saya menangkap energi yang seperti itu. Don't try to play a games with me. Nah, I don't know you guys ya, saya tidak tahu ya, kerana ini pembacaan umum teman-teman. Tetapi energi yang saya tangkap, maka itu yang akan saya jelaskan. Lilis. Dengan kehadiran Lilis ya, saya menangkap energi seorang sosok orang tua ya, seorang yang sudah matang, sama ada sepantaran umurnya atau sudah matang ya, ada perbezaan umur di sini. Yang pasti loyalty, perasaan sudah lama kamu pendam untuk orang ini, ataupun dia sudah lama jatuh cinta dengan kamu ya. Sebenarnya beberapa di antara kamu sudah pun memiliki hubungan yang cukup established. Mungkin ada yang sudah bernikah tetapi berpisah seperti itu ya. Dan dengan kehadiran Lilis juga menunjukkan ada yang sudah menarik diri. Sama ada menarik diri menjedahkan hubungan ini atau pergi meninggalkan. Ada yang sudah menarik diri, maka ini menunjukkan dengan jelas mengapakah ada tema readingan hari ini ya. Seseorang yang sudah pergi meninggalkan hubungan ini setelah sekian lama, menggantungkan hubungan yang jedah, memblokir, wujudlah tema readingan hari ini. Seseorang yang tersedar akan kesilapan perilakunya kepada kamu. Nah, orang ini menyesali teman-teman ya. Kita akan lihat dengan lebih detail lagi ya. Kesalahan dan kesilapan apakah yang sedang atau masih dia renungkan sehinggalah detik ini? Pasti ada sesuatu yang begitu terkesan ya, sehingga membuatkan dia masih merenungkan akan kesilapannya, kesalahannya kepada kamu. Kita akan cuba lihatkan ya. Kesilapan dan kesalahan yang lain. Child. Ada yang pergi meninggalkan anak-anak. Ada yang pergi meninggalkan anak-anak tanpa menafkahi ya. Ada yang bersikap tidak bertanggungjawab, mungkin menghadirkan berselingkuh maksud saya ya, sehingga anak sendiri pun tidak dimahunya. Nah, ketika akad nikah,
banyak janjinya, ya. Ada yang meninggalkan anak-anak, okey. Ada pula yang menyesal kerana meninggalkan anak-anak, tidak memberi nafkah. Ada yang menghamilkan orang lain, mungkin menghadirkan selingkuh sehingga partnernya, ya, hamil, ada anak. Nah, ini merumitkan situasi, ya, merumitkan pihak kamu, pihak dia. Kamu sesuaikan, ya. Ada pula energi yang ketiganya yang menyesali kerana sebenarnya fokus itu adalah kepada anak-anak. Contoh yang paling mudah, mengapakah kamu sangat membenci orang ini? Contohnya mungkin kamu seorang single fighter, janda atau duda. Contohnya, ya, mungkin kamu bukan seorang yang single saja. Ada anak. Walaupun kamu sudah berpisah dengan mantan kamu, fokus kamu kini adalah anak-anak. Kamu terpaksa bekerja keras. Kalau kamu wanita, kamu terpaksa bekerja seperti seorang lelaki demi menafkahi anak kamu. Kamu menyesal, ya, kenapa kamu harus bernikah dengan si dia. Kamu tidak menyesal kamu ada anak dengan dia. Tetapi dengan begitu terkesan, ya, akan hubungan ini, ya, kamu perlu bersikap begitu bertanggungjawab. Fokuskan kepada anak-anak. Make sure walaupun dalam posisi terlalu lelah, letih, kamu terpaksa mencari nafkah, mencari rezeki, supaya anak-anak kamu ini masa depan mereka terjaga. Nah, ini posisi kamu yang membuatkan kamu benar-benar kesal. Posisi dia pula ada yang pergi meninggalkan anak-anak. Tidak memfokuskan anak-anak, tidak bertanggungjawab. Bukan saja terhadap kamu, anak-anak dia sendiri pun dia seperti tidak. Oh, waduh, ini sangat menyakitkan, ya. Meninggalkan kamu dengan sebuah expectation. Ada yang digantungkan di sini, ya. Dia menggantungkan kamu. Mungkin masih lagi dalam pernikahan tetapi tidak bercerai secara sah. Hubungan yang bergantung tanpa tali, begitu teman-teman, ya. Sehingga membuatkan kamu ternanti-nanti dengan anak kamu. Nah, jika kamu mungkin, ya, ini energi mantan, yang kamu ada anak, sharing anak bersama dengan dia. Setiap hari kamu melihat ke jendela. Bagaimanakah masa depan kamu dengan anak-anak? Ada ekspektasi yang tidak dapat, it's not being met. Ekspektasi yang tidak dipenuhi, ya. Kamu sangat berharap ketika kamu bersama dengan orang ini. Dan dia mulai menyadari, ya, dia menggantungkan kamu dengan anak-anak ataupun memberikan kamu harapan, ya, seperti saya sebutkan tadi. Setelah memberikan kamu harapan penuh sehingga kamu berekspektasi, dia pergi meninggalkan. Walaupun setelah bertahun-tahun lamanya, Tuhan itu adil, teman-teman. Akan ada cara, ya, yang membuatkan dia merenungkan kesilapannya. Ketika usianya mulai matang, dia akan mulai menyedari segala kesilapan tindak tanduk perilakunya kepada kamu. Message of concern. Beberapa di antara dia, ya, menyedari dia sering memberikan kamu, ya, dalam posisi kegelisahan. Mungkin, ya, komunikasi yang tidak jelas, kabar berita yang membuatkan kamu sangat sedih, sesuatu yang tidak jelas. Dia lebih memfokuskan kepada kepentingannya. Apa yang penting buat si dia. Nah, contohnya jika dia mendapat message, ya, yang jauh lebih penting kepada hatinya, itu yang akan dia kejar. Kamu pula akan diabaikan. Dia akan memfokuskan kepada apa yang ingin dia kejar. Nah, ini energi chariot di sini. Seorang yang agak keras kepala dan juga agak mementingkan fokusnya. Orang ini sukar dikekang. Dia akan melakukan apa yang dia suka. Ketika dia merasakan ada kepentingan lain, kamu akan diabaikan. Walaupun, ya, mungkin beberapa di antara kamu berkali-kali, ya, cuba kontak, cuba cari kontak numbernya, cuba kembali berhubung dan sebagainya. Banyak hasil usaha daripada kamu, ya, untuk mencari si dia. Tetapi dia buat tidak tahu saja. Dia sedar kamu mencari. Dia sedar kamu ingin menghubungi. Tetapi dia seperti meremehkan kamu, melecehkan kamu, ya. Entahlah apa yang kamu ingin lakukan. Kamu yang mencari, bukan dia. Dia teruskan saja dengan kehidupannya. Seiring berjalannya, ya, tahun berganti tahun. Tuhan membuatkan seperti memberikan pencerahan, ya, supaya dia tersedar apa yang dia lakukan kepada kamu. Segala kata-kata yang keluar daripada mulut si dia ini, ya, memberikan kamu harapan palsu, membuatkan kamu begitu bahagia at that moment. Janji hanya tinggal janji.
Kamu tahu ada beberapa di antara kamu ya yang mesejnya dibaca. Mesej itu sebenarnya benar-benar menyentuh hati dia, tetapi dia masih tidak mahu melayan. Begitu tega ya, begitu tega melakukan ini. Nah, setelah sekian lama, dia baru menyedari apa yang dia lakukan kepada kamu, bahawa apa yang dia lakukan itu salah. Di sini berkaitan dengan komunikasi dan mesej. Ada yang sangat begitu tega ya. Sudah mendapat mesej kamu, berita dari kamu, tetapi tidak mahu membukanya. Sengaja tidak mahu blue tick, tidak mahu melihatnya. Mengabaikan kamu. Ketika kamu mungkin mencari tahu keberadaan dia ya, mungkin ada berkaitan dengan anak dan sebagainya. Tetapi dia seperti lebih melayan hatinya. Tidak membuka, tidak membaca mesej kamu, tidak mahu membalas. Walaupun dia tahu dalam posisi ketika itu dia boleh menghubungi kamu. Segala perilaku yang salah ini ya, kini seperti memakan dirinya. Dia kini bertanyakan dirinya, mengapakah dia seperti mengabaikan kamu? Bersikap begitu mementingkan dirinya ya, kerana hanya ingin menjaga reputasi, nama baiknya begitu ya. Ada jalan sebenarnya teman-teman ya untuk hubungan ini. Tetapi entah kenapa ya, saya lebih menangkap energi seseorang yang mengabaikan pencerahan itu, mengabaikan cahaya yang diberikan. Ada jalan ke kamu sebenarnya. Tetapi entah kenapa saya juga menangkap sedikit energi ya, daripada seseorang yang mungkin ada inner child yang terluka, yang membuatkan dia menjadi seperti ini juga ya. Sesuatu yang dia tidak dapat kecapi ketika dia, sewaktu dia masih kanak-kanak, sehingga membuatkan fikiran dia seperti mental teman-teman, ada kacau bilau ya. Seperti mencari sebuah kebahagiaan yang tidak dijumpai, maka dia tinggalkan saja segala sesuatu itu separuh jalan, sehingga dia dapat mencari kebahagiaan yang ingin dia cari selama ini. Maka bertindak secara sangat mementingkan dirinya ya, bertindak selfish, meninggalkan kamu, mengabaikan kamu, tidak membaca mesej-mesej kamu. Kerana saya menangkap energi beberapa di antara dia yang mungkin ya tidak mendapat kebahagiaan sewaktu zaman kanak-kanaknya. Mungkin ada yang anak yatim piatu, ada inner child yang terluka di sini. Nah, juga ada kaitan dengan anak-anak di sini for sure teman-teman ya. Sesuatu yang dirasa seperti saya sebutkan tadi, tidak memberi nafkah ya, tidak bertanggungjawab. Dia banyak berubah. Dia menyesali, dia merenungkan ya perubahan dia kepada kamu, perubahan kepada pernikahan kalian, perubahan yang dia berikan kepada hubungan kalian jikalau ini masih saling single. Banyak perubahan sikap ya daripada dia yang semakin dingin, tidak mahu melayan kamu, tidak mahu lagi berbicara, berbincang, tidak mahu lagi berkompromi, sering memberikan perubahan, sering memberikan alasan, sehingga kamu lelah ya. Maka kamu bertindak tidak mahu lagi membuka hati kamu untuk sesiapa sekalipun. Segala kesilapan dia kepada kamu di sini, dia sedari ya. Ada yang pergi ya, turut meninggalkan orang tuanya, orang tua kamu ya. Walaupun mungkin ada beberapa yang turut dikenali oleh orang tua kamu ya, yang mungkin agak rapat, seperti dia ada seperti katakanlah ini menantu ya, yang sangat rapat dengan mertuanya begitu. Dia mungkin rapat dengan ayah dan ibu kamu, tetapi begitu tega ya, meninggalkan the whole package, meninggalkan the whole community hanya untuk mengejar sesuatu ya. Dia sanggup bukan saja meninggalkan kamu, anak-anak, hubungan ini, tetapi juga keluarga, orang-orang yang terdekat dengannya. Mungkin juga dia turut meninggalkan lingkungan pertemanannya yang lama hanya untuk ia menggapai sesuatu yang baru, penghasilan yang baru, kejayaan yang baru. Bersikap mementingkan diri hanya kerana uang. Nah, saya juga menangkap energi yang seperti itu. Jikalau kamu dengarkan dengan hati kamu ya, mungkin ada energi yang dapat kamu sesuaikan dengan kondisi kamu. Jangan lupa teman-teman, ini pembacaan umum ya, maka kita tidak boleh baper. Saya tidak tahu ya energi mana yang sesuai dengan kamu. General reading. Okey, di sini seperti meninggalkan keluarga dan sebagainya. Kita akan gunakan tarot deck yang sama untuk memperlihatkan dengan lebih dalam lagi ya. Saya juga menangkap sedikit energi daripada message ini ya. Kesalahan dan kesilapan apakah yang sedang atau masih direnungkan ya. Tiba-tiba menarik energi bukan saja seseorang yang pergi meninggalkan. Saya juga menangkap energi seseorang yang terlalu bersosial.
banyak kenalannya, terlalu giat di social media, terlalu banyak bergaul dengan orang luar sehingga selingkuh menghadirkan orang lain. Daripada kad-kad ini juga saya menarik energi seperti sepatutnya dia belikan kamu hadiah, ulang tahun, anniversary dan sebagainya. Tetapi apa yang dia lakukan, dia menggunakan uang kamu ataupun uangnya membelikan hadiah untuk orang lain. Jangan tanya saya teman-teman ya, tapi Kak tidak ada seperti itu di kad-kad ini. Nah, itu maksud saya daripada awal ya, ketika saya membuka channel ini. Jikalau kita berlandaskan kepada tulisan Oracle Card, maka semua orang boleh jadi tarot reader. Jikalau hanya perlu membaca dan mentafsirkan apa yang tertera. You know guys, it takes a lot to be a tarot reader. Energi sangat menguras tenaga. Saya menangkap seseorang yang menghabiskan uangnya ya. Ketika dapat uang, sama ada dari kamu ataupun penghasilannya sendiri, dia membelikan barang-barang berjenama, mungkin barang kemas ya, untuk orang lain. Ini sangat menyakiti kamu ya. It's not because barang tu mahal ya, tetapi dia memperlihatkan ya, kepentingan kamu ketimbang dengan orang lain di hatinya. Dia memilih jalan lain. Dia membeli barang-barang yang mahal sebagai bentuk hadiah, menghabiskan uang dan diberikan kepada orang lain. Mungkin kepada mistress-mistressnya, girlfriend-girlfriend, boyfriend-boyfriendnya begitu. Bukan saja selingkuh, terlalu bersosial dengan orang luar, terlalu aktif di social media, mempamerkan sesuatu. Saya tidak tahu energi siapa yang ketarik di sini ya. Seseorang yang sukakan pujian, inginkan perhatian. Mungkin dia rasa menggunakan uang, membelikan hadiah untuk orang lain, dia seperti dapat posisi, dapat ditempatkan di posisi yang penting di mata orang lain. I don't know, saya menangkap energi yang seperti itu. Ketika pencerahan itu diberikan, dia tidak mahu mengambil jalan itu. Dia berubah. Ini sangat menyakiti kamu. Uang itu bukan tidak ada, tetapi dihabiskan ke orang lain. Tetapi dia menutup pintu ini dengan kamu. Baik teman-teman, I don't know how to explain this anymore ya. Ini energi yang saya tarik. Ketika saya menyentuh ya kad-kad ini ya, saya menangkap energi yang tidak tertera, tidak tertulis. It's not so simple ya to be a tarot reader. Tetapi ini energi yang saya tarik. Perilaku yang begini ya memang sangat menyakitkan hati. Nah, apatah lagi jikalau dia orang yang kamu sangat cintai dan sayangi, kamu sangat mengandalkan dia. Ketika susah dia tahu ya mendapatkan bantuan kamu, mungkin kamu membantu dari segi keuangan. Ketika dia sudah berjaya, dia habiskan uangnya dengan orang lain, belanja kawan-kawannya, membelikan barang-barang yang mahal untuk lawan jenis yang lain. Kamu mendapat kabar ini daripada seseorang yang lain. Mungkin rakan-rakannya yang turut bersimpati ya, memberitahu kamu message of concern. Sangat membuatkan kamu kaget. Dia sanggup melakukan ini dengan kamu. I don't know guys, tiba-tiba saya agak merinding ya. Kerana saya dapat merasakan emosi kesakitan itu ya. Bayangkan jikalau saya berada di posisi seperti ini, menyayangi seseorang ya, dan dia membelikan hadiah yang mahal untuk orang lain. It's not about the gift. Ini lebih berkaitan dengan hati dan perasaan kita ya. Well, okay guys, kita gunakan tarot deck yang sama. Saya ingin melihat dengan lebih dalam lagi. Saya harap kamu bersabar ya. Jika readingan ini panjang, pause. You watch it some other time. Kerana saya tidak akan bergesa-gesa ya untuk menghabiskan sebuah readingan. Kerana di channel saya teman-teman, saya tidak menawarkan pembacaan peribadi. Maka I will take my time to explain this to you. Ini penting untuk kamu ya. Jikalau kamu merasakan bosan, mungkin merasakan saya agak long-winded ya, it's okay. Pause the video, matikan saja ya. Okay guys, begini. Kita cuba lihatkan dengan lebih dalam. Ketika kamu dapat tahu ya, segala kesalahannya. Nah, segala sesuatu ini ya, dia juga tahu yang kamu sudah tahu. Yang dia tidak bertindak adil, membelikan barang untuk orang lain. Dia menyadari yang kamu ketahui ini. Kita cuba lihatkan teman-teman, apakah langkah dia ke depannya setelah menyadari, menyesali kesalahan-kesalahan yang berat ini, yang benar-benar ya, a message of concern kepada diri kamu, menyakiti kamu, membuatkan kamu begitu terkejut, yang orang yang kamu begitu percayai begitu tega melakukan ini. Kita lihatkan ya,
Apakah langkah dia ke depannya? Setelah dia menyadari kesilapannya kepada kamu. Ada yang terang-terangan di sini ya, yang mereject kamu, membuatkan kamu merasakan diri kamu tidak berharga, terhormat. Teman-teman, dia menjalankan karmanya sendiri ya. Saya melihat dengan jelas ya, sama ada selingkuhnya ataupun orang lain yang dia hadirkan ya, pergi meninggalkan dia. Ketika uang itu semakin habis, dia mungkin ditinggalkan. Kini ini yang membuatkan posisi hermit ini ya. Ketika hermit ini adalah seseorang yang merenung, seseorang yang menanti. Ketika sudah menyadari akan kesilapannya kepada kamu, dia menjadi the hermit. Mulai menemukan pencerahan jalan keluar itu. Dia mulai menyadari orang yang dia hadirkan hanya menggunakan si dia. Menggunakan segala uangnya, hanya memanfaatkan pihak lain seperti itu ya. Dia menyadari bahawa orang lain hanya memanfaatkan dirinya. Akhirnya apa yang berlaku? Dia ditinggalkan bersendirian. Apa yang dia lakukan kepada kamu? At the end, you are left with nothing. At the end, this person is left with nothing. Dia ditinggalkan ya, mungkin bersendirian. Mungkin orang lain yang dia hadirkan sudah tidak mahu dia lagi, tidak berminat. Ialah kerana uangnya semakin hari semakin habis. Jangan lupa teman-teman, uang tu boleh dihabiskan ya. Kini dia seperti mencari solusi untuk jalan keluar. Mulai menyadari ya, siapakah yang berada di sisinya ketika dia berada di titik terendah si dia. Kini dia mulai berfikir secara matang teman-teman. Secara dengan lebih masak-masak ya. Dia ingin mencari jalan keluar. Seven of Wands. Dia menyadari teman-teman, kesilapannya ini membuatkan dia di-attack, diserang. Seperti a plan backfire. Segala sesuatu yang dia lakukan kepada kamu kini menyerang dia kembali. Apa yang dia berikan kepada kamu kini menyerang dia kembali. Katakanlah dia memanah ya, memanah 7 panah ke arah kamu, kini 7 panah itu terbalik ya, memanah ke arah dia. Nah, saya tidak tahu bagaimana untuk terjemahkan ini. Bukan saja dia ditinggalkan bersendirian mencari jalan keluar, dia terpaksa self-defend, mempertahankan posisinya. Oleh kerana malu, oleh kerana minder, menyadari apa yang telah dia lakukan kepada kamu, dia membatasi diri. Dia seperti tidak mahu kamu mencarinya ataupun berkomunikasi dengannya kerana dia kurang yakin. Dia malu dengan kamu. Dia sangat malu dengan apa yang telah dia lakukan. Nah, ketika kamu mungkin merasakan ya, takdir tidak menghukum si dia, this is where you are wrong ya. Kamu tahu teman-teman, setiap kesalahan yang kita lakukan kepada orang lain ya, it's a matter of time. Detik penentu. Maka janganlah kita mengasari orang lain. Sering saya terapkan, jangan memperlakukan orang lain seperti mana kita tidak mahu diperlakukan. Jangan berkata buruk kepada orang lain kerana kita juga tidak mahu ada orang lain yang akan berkata buruk mengenai kita. Give and take. Kesempurnaan itu hanyalah milik Tuhan. Nah, di sini dia terpaksa memakan kembali ya apa yang dia berikan kepada kamu. Nah, orang yang sudah mengecewakan kamu ya, ketika mengecewakan kamu dia begitu happy sekali. Mengecewakan kamu. Tetapi ke depannya apa yang terjadi? Dia ditinggalkan bersendirian. Dia kini merasakan ya yang dia sudah defeated. Sudah dikalahkan. It's a defeat card. Dia merasakan ya, terpaksa manipulasi menggunakan pelbagai cara untuk menang dalam situasi ini. Tetapi kesalahan-kesalahan si dia ini is inevitable. Sesuatu yang sudah tidak dapat diperbetulkan. Hanya kamu boleh memaafkan dia. Dia sangat malu. Dia sedar dia banyak kecewakan kamu, banyak berbohong, banyak manipulation, sering cuekin kamu, menghindar kamu. Pada awalnya dia merasakan seperti hero, seperti heroin. Tetapi segala-galanya kini seperti dia termakan dengan kata-katanya. Dia termakan dengan apa yang dia berikan kepada kamu. Dia berada di posisi yang sudah kalah. Kini ya dia terpaksa seperti menjilat ludahnya sendiri. Orang-orang yang dia sakiti, orang-orang yang dia kecewakan. Kalau kamu lihat the original card of Five of Swords ya, adalah seseorang yang mengumpul pedang-pedang oponennya ketika dia menang. Tetapi tanpa dia sedari, jikalau situasi terbalik nanti,
Oponen yang sudah dia kalahkan itu pasti akan kembali membantunya. Nah, mempelajari tarot ini tidak mudah, teman-teman. That is the original card, ya. Jikalau gambar yang original daripada Rider-Waite Tarot Deck, ya, ini adalah gambar yang bukan original. Tetapi kamu perlu tahu gambar yang original. Seseorang yang tersengih-sengih, ya, ketika dia mengumpul pedang-pedang, lawannya yang kalah. Itu gambar original. Ini gambar yang bukan original. Pedang-pedang kini menusuk kepada si dia. Orang yang dia kecewakan seperti kamu, baru dia sedar, ya, ke depannya nanti adalah orang yang akan memaafkan, membuka jalan, menasihati si dia, which is you. Dia kini menyesal, ya, apa yang telah dia lakukan kepada kamu. Ada perasaan minder, perasaan seperti dikalahkan, tidak berani untuk bersemuka dengan kamu lagi, ya, terpaksa menjilat ludahnya sendiri. The Magician. Beberapa di antara dia cuba menggunakan tricks, manipulasi mental untuk mendapatkan kamu kembali, atau masih akan menggunakan manipulation dengan cara memutarbalikkan fakta seperti dia tidak salah. Walaupun dia sedar di dalam hatinya dia salah, tetapi dia tidak akan menunjukkan sisi itu kerana minder, kerana malu. Dia akan sedaya upaya mewujudkan sebuah usaha berkomunikasi dengan kamu, try to tackle you back, agar kamu seperti terlihat, ya, yang dia tidak bersalah. Walaupun segala sesuatu ini sebenarnya secara perlahan-lahan memakan hatinya. Dia baru menyadari, ya, orang yang sepatutnya dia curhat, orang yang memahami si dia, orang yang memberikan dia nasihat adalah kamu. Tapi dia menghabiskan uangnya dengan siapa? Sehingga kamu mendapat message yang seperti ini, ya. Kamu begitu terkejut sekali. Di belakang kamu drama, teman-teman, pelbagai perkara yang dia lakukan, yang benar-benar jikalau kamu ketahui ceritanya secara keseluruhan, wow, it's really painful, ya, sangat menyakitkan. Kamu juga tidak menyangka dia berubah seperti ini. Nah, kini, ya, keadaan mulai terbalik. Seiring berjalannya waktu, dia ditinggalkan, the hermit, bersendirian, menghabiskan uangnya dengan orang lain, mulai menyedari bahawa cahaya itu hanya wujud dari kamu. Dia mengecewakan kamu, akhirnya siapa yang kalah? Dia yang dikalahkan. Nah, walaupun dalam perhubungan, ya, it doesn't matter who win or lose. Tidak ada orang yang menang atau kalah di sini. Kerana ini melibatkan hati dan perasaan, ya. Kita harus mencintai secara tulus, mengikhlaskan. Tetapi dia menyedari dia banyak menyakiti kamu, banyak membohongi kamu. Ketika Magician hadir bersebelahan dengan Five of Swords, ya, ini banyak manipulasi mental. Banyak yang dia tutupin. Saya juga menangkap sedikit hubungan toksik dari orang ini. Strength. Kini, teman-teman, dia terpaksa menggunakan segala kekuatan yang ada dengan penuh kesabaran. Walaupun dia mungkin akan dimarahi, ya. Mungkin akan dicaci cela oleh kamu. Dia cuba bertahan kerana dia sedar dia sudah ditinggalkan. It's like a lack of emotion. Ketika strength ini keluar, menunjukkan seseorang yang kehilangan is lack of emotion, teman-teman. Tidak ada orang lain yang dapat memenuhi keperluan emosinya selain kamu. Dia mulai menyadari dia perlu mencari jalan pulang ke rumah. Seseorang yang membelai, seseorang yang nurture, seseorang yang seperti sosok pengasuh, ya, penyayang seperti kamu. Tidak ada orang yang dapat memahami dia, yang dapat menerima dia seperti kamu. Dia baru menyadari orang yang dia sakiti, ya, iaitu kamu, merupakan orang yang benar-benar dia tidak sepatutnya sakiti. Adalah orang yang dia cintai. Tetapi saya menangkap energi betrayal di sini, ya. Betrayal itu seperti pengkhianatan, ya. Seseorang yang berkhianat dengan kamu. Nah, ini yang paling dia sesali, teman-teman. Dia menyadari dia berkhianat dari segi perasaan, perilaku, dan sebagainya. Dia mendapat pencerahan dari alam semesta agar dia harus kembali terhubung dengan kamu. Tetapi ada perasaan minder dan takut. Kamu tahu kenapa? Bukan minder dan takut saja. Orang ini egonya luar biasa. Terlalu menjaga image, ya. Tidak mahu menurunkan egonya walaupun dia sedar dia salah.
Dia sangat-sangat sedar akan kesilapan perilakunya kepada kamu dan dia sangat-sangat menyesali. Tetapi kerana egonya, gengsinya yang terlalu luar biasa, ini agak menyukarkan dia untuk menerima hakikatnya. Dia sedang merenungkan kamu, dia sangat menyesali kondisi ini. Orang yang ego, teman-teman, sukar untuk menerima hakikat yang dia bersalah, apatah lagi untuk meminta maaf. Dia mungkin akan berdolak dalih dengan kamu, kemudian I'm sorry. Begitu, I'm sorry. Akhirnya akan mengutarakan juga perkataan maaf itu. Saya menangkap seseorang yang sangat berkhianat. Ya, mungkin perkataan yang saya gunakan tidak tepat, ya. Mungkin kamu boleh bantu memperbaiki perkataan saya di kolom komentar. Tetapi itu energi yang saya tarik, ya. Kita akan lihat lagi, teman-teman. Kedepannya nanti, teman-teman, dia akan datang memberikan kamu sebuah keadilan, sebuah pencerahan, penjelasan. Seseorang yang sebelum ini tidak pernah memberikan penegasan, ya, dari segi perasaan dan hubungan. Dia merasakan dia perlu insaf, dia perlu berubah menjadi orang yang baik, mulai menghargai kamu. Dia akan datang mencari kamu walaupun dia terpaksa menelan egonya. Dia akan datang mencari kamu kerana dia merasakan dia sudah kalah. Apa pun yang dia upayakannya, kamu sudah tidak mahu lagi berpaling ke belakang. You are no longer giving this person a chance. Kamu seperti tidak akan memudahkan kondisi bagi si dia. Kamu mungkin akan memaafkan dia di akhirnya nanti, tetapi kamu tidak akan memudahkan kondisi untuk si dia. Sebelum ini penuh dengan belas asih, berkompromi. Kamu sangat give and take dengan orang ini, tetapi tidak lagi sekarang. Divine Feminine sudah menjadi seorang Divine Masculine. Kamu lebih kepada pemikiran luaran. Kesan-kesan, ya, yang dia tinggalkan kepada kamu membuatkan kamu bertransformasi, berubah. Kamu tidak akan memberikan jalan mudah untuk si dia. Itu yang pasti. Dan dia akan datang ke depannya nanti, memberikan penjelasan, memperbaiki hubungan, meminta maaf. Tetapi ini satu proses, ya. Ini sebuah proses yang panjang. Kerana dia begitu ego, begitu malu akan apa yang telah dia lakukan kepada kamu. Dan banyak berita yang dia tutupin, kamu dapat tahu daripada kawan-kawannya, dari keluarganya, sanak saudaranya. Mungkin juga, ya, ada anak-anaknya yang terlepas cakap, yang mungkin datang kepada kamu, anti-anti, uncle-uncle, terlepas cakap, memberitahu kamu sesuatu, memecahkan rahasia. Nah, ada juga energi yang seperti itu berkaitan dengan anak-anak kecil. Ketika dia menyedari, ya, kamu sudah dapat tahu akan rahasianya, apa yang dilakukan di belakang kamu, mungkin selingkuh, menghadirkan orang lain, menipu, memanfaatkan, apa saja, ya, dia sangat malu, sangat minder, memberikan kamu harapan palsu. Kamu sangat berharap, mengandalkan dia. Akhirnya kamu ditinggalkan sendirian. Maka kamu tidak akan memudahkan kondisi untuk si dia untuk kembali menjelaskan hubungan ini. Nah, ini yang membuatkan dia terduduk dalam posisi merenungkan kamu akan segala kesilapannya. Kamu tahu satu lagi energi, ya, yang saya tangkap di sini, dan saya perlu jelaskan energi ini. Beberapa di antara kamu, teman-teman, ya, sebenarnya you are an angel. You are an angel. Kamu seorang yang baik, seperti seorang bidadari, malaikat, ya. Tetapi kerana kamu sering dikecewakan oleh seperti ini, ya, hubungan yang seperti ini, ya, menjadikan kamu mengasari orang lain. Kamu bersikap tidak baik kepada orang lain. Kamu menjadi orang yang seperti agak kasar. I don't care anymore. Kamu tidak mahu lagi bertoleransi. Kerana kamu diperlakukan dengan buruk, maka ada banyak frustasi, kemarahan, ketidakadilan yang kamu rasakan di hati kamu. Sehingga ini berubah menjadikan kamu orang yang berbeda. Nah, itu yang ingin saya jelaskan di awal tadi, tapi agak sukar untuk saya jelaskan, ya. Dia merubahkan kamu menjadi orang yang seperti from an angel to a monster. Kamu menjadi seorang yang bijak dan tidak mahu lagi dipermainkan. Dan kamu juga tidak akan berkompromi, give and take dengan orang lain. Kamu tidak menyedari kamu menjadi orang yang kasar, melampiaskan frustasi, kemarahan kamu di orang sekeliling kamu, mungkin dengan keluarga, ibu dan ayah, anak-anak, ya. Kamu menjadi orang yang seperti kamu melampiaskan kemarahan ini di sekeliling kamu. Orang ini, ya, seperti kamu begitu terkesan akan hubungan ini sehingga menjadikan kamu from a malaikat to a monster. Nah, begitu. Bottom of the deck. Teman-teman, kamu akan mendapatkan kuncinya, ya. Di sini ada Keeper of Coin.
seseorang yang akan bersikap bertanggungjawab. Dia pasti akan memperbetulkan situasi ini dengan kamu. Kerana orang ini sangat mengagumi kamu, baru menyadari ya, kualitas kamu dibandingkan dengan yang lain ya, tidak ada seorang pun yang seperti kamu. Beberapa di antara dia merasakan kamu ini seperti sosok ibunya. Kamu melindungi dia, banyak pengorbanan dari kamu di sini ya. Maka dia akan kembali mendapatkan kunci yang sudah dia tinggalkan. Pengkhianatan teman-teman, dia menyadari dia sudah berkhianat dengan kamu. Kehadiran Queen ataupun Keeper of Coins ini menunjukkan mungkin ya, beberapa di antara kamu merupakan suami atau isteri si dia. Nah, di sini dia akan memperbetulkan keadaan, mencari kamu kembali. Dia akan ambil kesempatan ini ya, untuk yang long distance relationship dia akan kembali. Kerana ada sebuah kesempatan yang dibuka oleh alam semesta, judgment, memberi kesempatan kedua kerana sepertinya kalian mempunyai hubungan past life bersama. Maka walaupun terpisah dengan halangan dan sebagainya, alam semesta akan membuka jalan untuk kalian. Kerana hati masih memanggil satu sama lain. Dia akan meraih ataupun mendapatkan kesempatan ini ya. Dia akan seperti merebut kesempatan ini dengan mencari kamu, memperjelaskan hubungan ini. Saya menangkap sedikit energi cinta segitiga di sini. Sedikit energi itu. I don't know you guys ya, kerana pembacaan saya sentiasa terbuka untuk semua jenis hubungan. Energi zodiak terkuat yang terbaca di pembacaan hari ini merupakan Libra, Aries, Virgo, Leo. Virgo kuat, Leo kuat, Gemini, Libra. Leo itu paling kuat teman-teman ya. Dan juga ada kehadiran zodiak yang lain seperti Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo, lebih kuat Virgo ya. Aries, Leo, Sagittarius lebih kuat ke arah Aries, Leo, Pisces, Cancer, Scorpio. Ya, ada sedikit energi Sagittarius juga di sini teman-teman ya. Baiklah teman-teman, kita akan buka kad lagi untuk melihatkan ya. Saya akan buka 3 kad daripada Lenormand ini dan kita akan lihatkan apakah yang akan terjadi ke depannya ketika dia datang memperbetulkan keadaan dengan kamu. Nah, apakah yang akan terjadi dengan kalian? Apakah dia akan melakukan sesuatu yang signifikan sehingga dapat memenangkan hati kamu kembali, atau sekurang-kurangnya memperbetulkan, memperjelaskan hubungan ini? Ada banyak perkara yang perlu dia jelaskan di sini ya. Nah, kita lihatkan apa yang akan terjadi ke depannya nanti dengan hubungan ini. Ada satu kad yang terlompat. Saya akan letakkan kad ini di tengah-tengah ya. Wow. Orang ini masih bertahan ya dari segi perasaan. Saya menangkap ada energi kesetiaan ya. Sama ada kamu ataupun dia yang masih lagi bertahan sehinggalah detik ini ya terhadap hubungan ini. Seperti semua kesalahan dia, kesalahan kamu itu, seperti kamu hanya memaafkan. Kamu tidak seperti berdendam ya. Masih lagi bertahan dari segi perasaan, menanti. Dan ada koneksi spiritual juga ya di antara kamu dengan orang ini. Kamu mendapat kad ini ya yang merupakan kunci teman-teman. Berkali-kali. Saya melihatkan ke depannya nanti, ketika orang ini hadir mencari kamu, sebahagian daripada kamu membebaskan diri. Mungkin tidak menyambung ya koneksi hubungan ini, lebih memberikan pembebasan kepada satu sama lain setelah keadaan ini diperjelaskan. Sebahagian yang lain pula akan tetap berpegang kepada hubungan ini. Nah, kita lihatkan kad yang ke depannya untuk memastikan jawapannya kepada hubungan ini ke depannya nanti. Ring, wow teman-teman, akan ada komitmen ya, akan ada keseriusan. Nah, ini lebih mengarah kepada berkomitmen. Seseorang yang akan memberikan keseriusan kepada kamu setelah badai ini berlalu. Seseorang yang akan datang memperbetulkan keadaan, bersikap lebih bertanggungjawab, akan meyakinkan kamu dari segi perasaannya ya, kerana dia sangat kesal, tersedar akan kesilapannya. Maka setelah merenungkan kamu menyesali segala sesuatu, rupanya dia masih bertahan dari segi perasaannya kepada kamu ya. Mungkin saya merasakan ke depannya nanti kamu akan mendapatkan kunci itu. Bukan saja sebuah kejelasan, tetapi mungkin akan ada berkomitmen. Keseriusan yang akan dia berikan kepada kamu, mungkin akan ada yang bernikah ya, untuk kamu hubungan yang memungkinkan setelah badai-badai ini berlalu.
bottom of the deck. Wow, orang ini sepertinya akan ada kesempatan ya untuk kalian. Kesempatan yang akan hadir, seperti sudah lama menantikan kesempatan ini, walaupun kesempatan ini mungkin sesuatu yang kecil. Tetapi sesuatu kejutan yang bakal menggembirakan hati kamu ya. Akan ada kesempatan seperti card the judgment tadi yang akan direbut oleh si dia. Dia merasakan ini momen yang tepat untuk mencari kamu, untuk memperbetulkan keadaan kesilapannya, memperjelaskannya sesuatu yang sudah disalahfahami. Saya menangkap energi seseorang yang ingin memberikan kamu kejutan ke depannya nanti. Nah, dia akan mengambil, walaupun peluang ini mungkin kecil, dia tetap akan mengambil peluang ini dan datang mengabari kamu. Orang ini akan berjuang untuk kamu ke depannya nanti, teman-teman. Kita lihatkan pula pesan cinta apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu melalui readingan hari ini. Apa saja bentuk pesanan ya yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini. Mungkin akan ada tips atau clue-cluenya ya terhadap seseorang yang hakikatnya masih merenungkan dan menyesali perbuatannya ke kamu. I see life differently now. Nah, ini sangat sinkron ya dengan The Hermit. Seseorang yang mulai insaf, menyedari, mulai melihatkan kepada kehidupan ini dengan cara ataupun sudut pandang yang berbeda. Ini seperti sebuah pengajaran bagi si dia ya, bertemu dengan orang yang tidak tepat, memilih orang yang tidak tepat, orang yang memanfaatkan kebaikan dan keuangannya. Kerana ketika itu dia merasakan terlalu banyak perbezaan di antara kalian berdua ya, yang membuatkan dia memilih ke arah ini. Di saat itu dia merasakan ada banyak ketidakpersefahaman ya, mungkin berbeza prinsip pendapat yang membuatkan dia memilih ke arah itu. Kini dia mulai menyedari. I save your text and messages. Nah, walaupun mungkin dia tidak membalas texting kamu ya, message kamu, dia tetap menyimpannya. Kini apa yang dilakukan? Dia kembali membuka ya message yang sudah lama itu, mungkin texting yang dia save ya, dan kini mulai tersentuh dengan apa yang dia lakukan kepada kamu. Mengapa dia tidak menjawab, tidak membalas? Mengapakah dia meremehkan perasaan kamu dan sebagainya? Nah, message yang sudah dia save ini ya yang menyedarkan si dia. I am in a committed relationship. Beberapa di antara dia ya mungkin merupakan pasangan orang. Maka dia ingin seperti menyedarkan kamu. Ketika itu dia terpaksa memilih ya seperti itu kerana dia berada dalam posisi yang sedang berkomitmen dengan orang lain. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini berhubungan dengan suami, isteri orang, begitu ya. You let me down. Apapun itu ya, energi pengkhianatan. Sebenarnya dia banyak menghampakan kamu, tetapi pada waktu yang sama dia juga merasakan kamu banyak menghampakan si dia. Kerana kamu sudah menutup pintu. Kamu tidak mahu lagi ya menerima energi yang seperti ini. Maka dia membuat pengakuan yang dia merasa hampa. Seolah-olah kehilangan ya orang yang dia kejar, yang ditinggalkan pula, which is kamu, tidak mahu lagi menerima dia. Maka dia merasa hampa. I don't know what comes next. Dia juga tidak tahu ke depannya nanti bagaimana, tetapi yang pasti dia akan mengambil risiko, mengupayakan sebuah komunikasi, memperkuat ya, mempersiapkan dirinya untuk datang mencari kamu kembali. Menjelaskan hubungan ini. Kerana dia merasakan jikalau dia tidak melakukan ini ya, in a long run teman-teman, di sebuah jangka waktu yang panjang, banyak yang akan dia rugi. I have too much to lose. Maka dia perlu memperbetulkan keadaan ini ke depannya nanti. Jikalau tidak, kerugian itu akan berpihak kepada si dia, bukan di sebelah kamu ya. Dia akan rugi banyak perkara. Perkara-perkara yang banyak membuatkan dia tersedar. Maka dia perlu memperbaiki segala sesuatu. Kita lihatkan kepada initial yang hadir di dalam pembacaan kali ini. Saya tidak mahu mengambil terlalu banyak initial ya. Kita lihatkan kepada initial yang hadir. Ada huruf Y Yankee, I India, G Golf, Z Zulu, T Tango, H Hotel, ada huruf W, ada huruf A Alpha, X X-ray,
U uniform, R Romeo, V Victor. Teman-teman, tiba-tiba saya tertarik energi ini ya. Mungkin beberapa di antara kamu pernah memberikan lilin sebagai hadiah kepada orang ini, atau dia mungkin pernah memberikan kamu lilin. Mungkin lilin-lilin yang wangi ya, lilin-lilin yang sangat fancy, yang ada warna, yang mungkin bentuknya agak unik, sebagai sebuah pemberian, sebagai hadiah. Ulang tahun, pernikahan, apa saja ya, hadiah for fun kepada kamu yang berbentuk lilin, teman-teman. Itu yang saya tangkap ya. Baik teman-teman, sekali lagi ada huruf Y, I, G, Z, T, H, W, A, X, U, R, W. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Always keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya. Kita jumpa lagi di readingan yang berikutnya. Bye, take good care.